Yes, Idol Bernard, agraira manen, digiti skin diseases, itireto yung summer season. Kuna tiya provincial office, masapul tiya pragalanad, gabo taliso tiya panakiirita, digiti kudil, gabo itiya para itiya penyang puna. Iti ardama, Idol Bernard, kaya takat ado, digiti man agatang iti ointment, na pang skin allergy, kada iti parmasya, pati pa online, gabo iti kinabara iti penyang puna. Basta, digiti online deliveries agapo ta puro agas iting skin diseases iti kadron data will deliver kada gitay parcel dagitay customer kada dumo pa nga paggatangan iti agas iti kodil. Second iti PHO in Bagana nga normal kuno kastoy nga nabarapan niyan po na ket agre-remit iti rashes kinadumapay nang runa kada iti ubing sud gapo nang naskin iti panang maintain iti hygiene para pelang iti panaka-maintenar iti napindas nga salon at no baling ko ti PHO aliklikan ti panagbabad iti danom isupit may nga pakalaan iti skin disease gabot isang na siya at nga danom nga pagdigosan ng runa kada iti narugit nga karkarayan wano kalkali kada iti marwam iti narway nga pagdigosan pati pa iti swimming pool ano sang na siya at iti panaka-maintain dato'y danom na shoot bakalaan ko iti skin diseases Idol Bernard. Kuna ni Dr. Elio Balbag, manipot iti Provincial Health Consultant iti Ilocos Norte, masabot healthy lifestyle, pandangan iti prutas kinat natin, tabigas tagad at dapat may boost iti immune system iti maysa nga tao in Bagana, nga no saang na siya, ti papunay, isod alis to ang pakalan sagit ng runa, iti skin diseases, iti reto nga summer season. Iti agdama, Idol Bernard, iti tumautatang rashes, iti pantal-pantal iti saksaka, o palang kanato yan na barapan yung bulan o kinudkud mo napantala mo kan dyan agresis na kwan iti kodil segon kariti masa nga dermatologist iti siyudad ti Lawag. Idol Dennis Elitio, Tatak, Aramen.